Bualu bua Kalamba Mbuji, tuasakidila wa bungi bualu ndi mumvue bua se lelu eu udi muenza luendu uye mutangile mu njila wa Kalamba Mbuji bua kumona bua se bidi bienzeka mushindu kayi. Mukalenge gouverneur, par rapport wa delai wa midimu ayi ayi ivua mfumu wa ditunga mulue kusaka idi wenda ulondola ku musangu ku musangu, nansha mudi njila wa projet awu muikale mu responsabilite wa ministère ya ITPR mu gouvernement central, kadi wewe udi representant wa mfumu wa ditunga mu, mu province. Badi benza pa njila wa Kalamba Mbuji, bangenda mushinga badi baluila mu Angola, badi balua ne biakudia, badi balua ne bia, bia ku Kalamba Mbuji kuneku, badi bumbuka ne bia kuneku baya mu Angola, badi badila be. Lua, diandamuna ku tshilumbu atshi didi mushindu kayi? Bualu tshilamba tshia lueta tshivua mu matuku mashala kunyima aka tshivua tshikoseke, mushindu wa kupita ne bujitu kauvuku. Tshilamba tshia Kasai katshiena manya, tshikondo tshia mayi atshi tshivua tshibuele biatshi mu mayi. Njila mena bena mbingu ibidi isatu kamio minene yamba dipangadika diudi wangata bua Kalamba Mbuji kafile muoyo, bualu muoyo wa bena Kasai Central, muoyo wa Espace Kasai udi munyi? Tuasakidila wa bungi muanetu Esperant. Udi umona njila wa Kalamba Mbuji, njila undi nduangena butuku ne munya, ne njila udi bikala baluangishi bikole. Ki nulomba nuenu bonso bena Kasai Central mushindu njila eu muikale lupandu luetu bonso, ki lupandu lua gouverneur nkayende to. Bualu ngelelu wa meji wa bantu badi ba njila eu yeye mujike nebakule bualu bua John Kabeya to, nebakule bualu bua Kasai Central. Bualu John Kabeya muena mudimu numbuke dikuabu edi, mais njila neashala kashidi tshiendelele. Njila wa Kalamba Mbuji pa nanku ufike mu bukalenge nudi manyi bonso. Malu atu tuetu bena tshididi tuenza, katuena tuenza malu tshianana to, malu onso adi mikala politique. Bu tuetu katuyi badifila, kanua mua kumona nansha midimu eyi mibangishe nansha muaba udi mikalangane lelu to. Tshia kumpala, padi wakula bualu bua duree dia midimu ya njila wa Kalamba Mbuji, buele mu contrat, utangile bua ne midimu eyi idi ne tshia kuangata matuku bungi kayi. Bua njila eyi kujikayi mu contrat, badi bamba bikengela bua kujikija kuela kabudinu bionso bidi biangata bidimu bisatu. Lelu eu mushindu udi bana betu bende benza mudimu eu, tshintu tshia kumpala bakubangisha ni ouverture wa piste, bualu njila uvua muikale ne dimension dia 12, lelu eu tudi bikale ne 16 de largeur, 16 metres de largeur. Badi benda ba bende ba evoluer bakadi mu 93 kilometres, mua bakadi bapita ba PK 0, c'est-à-dire à partir wa wa Matamba bakadi ku pont Miyawu kudi bikala bakangula njila. Tshitupa tshia kunu eku tshia bilomba anyi patudi tubangisha pa, pa eh, PK 0 kote wa Matamba, lusenga ludi luikale lupite bungi. Lusenga elu nunku eu ludi luampesha badi benda benza mudimu, lusenga luenu lupingana. Lelu eu meme kayana kudiyeli sur place bua kutangila buano bua kutangila buani midimu eyi idi mikale yevolue mushindu kayi. Maintenant kutangila buani bana betu badi ne volonte mukole wa kuenza midimu eyi. Badi benda bumbusha lusenga ludi luikale lu deranger bana betu bapite mu njila mais entre temps benda ba charger terre jaune. Bualu meme tshiena muikale technicien to, bidi bikengela ingenieur udi wenza bintu bia kalamba mbuji alu anu expliquer etat meme ndi nu expliquer comme kudi gouverneur udi kayi muikala technicien to mais meme tshinyi nuambi bimpe bua ne mbatuaji ku charger terre jaune et puis semaine prochaine ba batuaja chargement wa laterite benda ba preparer chaussee bua kumona mushindu wa kulu kuela kabujimu. Mais ce que je peux vous rassurer, bidi bikengela population anyi tuetu bikale tu intervenir, katuleji muoyo mubi mu midimu eyi to, parce que avenir wa province wetu anyi wa espace wa Grand Kasai udi mu njila eu, bualu udi njila udi kini mfumu wa ditunga. Meme ndi ngumbukila ku luseke lua Kinshasa, mutuvu bikala mu première edition economique entre RDC na Angola mais ba operateur economique bo tini bene fec badi bakula bualu bua njila wa Kalamba Mbuji bende ba solliciter tini mushindu wa ku construire port sec dejà njila wa Kalamba Mbuji c'est-à-dire njila udi muikala ne na avenir munene et katuena tubike ku pousser bantu abenzi mudimu lubilu lubilu bua benze mudimu ujika kunyima kua matuku njila wa koseka kabidi bualu badi bende bayi mu njila mbuwa idi mikale idi developper de part et d'autre. Badi benda ba attaquer mbuwa, entre temps benda ba construire njila parce que bobu balekele lubu lu evoluer badi benza njila, lubu ni lulu lukosa njila mais badi benda ba lu attaquer mais entre benda ba attaquer mbuwa entre temps benda ba attaquer njila benda ba evoluer mais padi meme muyikila ne ingenieur muena entreprise wakuleji bua ne dia mua dia miyawu buloba budi buikala bukola kabayi ne lusenga lua bungi to abu ne bayi ne ouverture pa lukasa. Mais difficulté idi bapete nanga nanga luseke lua Matamba ti ku luseka lua Bilomba mu dikangula dia njila. Mais je suis sur et certain bua ne midimu idi yenda evoluer positivement selon volonte wetu ne selon volonte wa mfumu wa ditunga.